Gall darganfod creaduriaid y geir mewn pwllglan môr fel hwn ddangos byd y môr mewn ffurf fechan. Ond nid fan yma ydy hunig gartra. Mae'n tallan yno hefyd ac nid oes angen I chi ymweld â môr trofannol I gyfarfod â llawer o rywogaethau lliwgar a'r hyfeddol. Mae gan y moroedd o amgylch Cymru'r cyfan I gyd. Mae'r ardaloedd mawr wedi dynodi fel ardaloedd cadwraeth arbennig ac ardaloedd gwarchodaeth arbennig oherwydd I bywyd gwyllt o bwysigrwydd rhyngwladol. Mae cynefinoedd fel traethau llislanwol yn y moroedd amgylch Sir Benfro yn cynnal ystod eang o rywogaethau gwahanol, gan gynnwys mwydod, crancod, pysgod cregin, ser môr a drenogod môr. Tra bod riffiau sy wedi cael eu ffurfio gan gregin gleision mewn manna megis pen llun ar sarna yn cynnal amrywiaeth eang o rywogaethau sy'n byw o amgylch ac yn y gwely cregin gleision. Mae'r cynefinoedd yn darparu manna bwydo pwysig I greaduriaid morol mwy o faint. Bydd yn rhaid I chi blymio I weld yr arddanghosfa hon, ond mae morloi a dolffiniaid yn dod i'r wyneb ac weithiau'n rhoi sioe ar gyfer ymwelwyr sy'n mentro allan i'r môr. Mae 38% o boblogaeth o forloi llwydion yn bridio yn y Deyrnas Unedig, ac mae gennym gyfrifoldeb arbennig I ddiogelu'r rhywogaethau hyn. Nid yw gwylio bellten yn gwneud I niw niwed, ond mae morloi a dolffiniaid mewn perig o gael eu haflonyddu. Mae amgylchedd morol iachus nid yn unig yn ddau'r creaduriaid sy'n byw yno, ond hefyd yn hanfodol ar gyfer y diwydiant pysgota, ac mae angen monitro I sicrhau I fod popeth yn iawn. Gall sbwriel a gwastraff sy'n ffeindio eu ffordd I mewn i'r môr fod yn niweidiol I fywyd morol, ac mae'n syndod faint o fywyd sydd yna allan yna o dan y tonnau.